Pesalume ya bosome a mane le borobongwe. Thata ya loso. Pesalume ya borrakora e kwaletsweng mo pedisi. Utlwang dilo tse lona merafe yotlhe. Reetsang lona lotlhe ba loagileng mo lefatsheng. Ba ba botlana le ba bagolo. Bahumi le bahumanegi mmogo. Molomo wa me o tla bua botlhale, mme sepelo ya me e se akanyang ke tlhaloganyo. Ke tla sekegela seane tsebe, thabalakane yaka ke tla e ranola ka harepa. Kana ke tla boifelang mo malatsing a tlalelo, fa boikepo jwa basenyetsi ba me bo ntikanyeditse. Jwa bona ba ba ikantseng letlotlo la bona, ba belafalela khumo e kgolo ya bona. Ga go na ope yo ka rekololang morwa rragwe, le fa e le go ntshetsa Modimo tefo e mogololang. Gonne thekololo ya botshelo jwa gagwe e kgolo thata, mme o tla tlhobogela ruri go e ntsha. Gore a phelele ruri ka bosakhutlhing, a se bone tshenyego. Gonne go bonwa gore batlhalefi ba swa, masilo le ba ba senang tlhaloganyo ba nyelela mmogo, mme khumo ya bona ba e tlogelela basele. Diphuphu tsa bona ke tsone matlo a bona ka gale. Ke maago a bona go ya tshikatshikeng le fa ba ne ba taya mafatshe maina a bona. Kana motho ga a nne le ruri mo bontleng-tleng, o tshwana le diphologolo tse di nyelelang. Ke yona tsela ya ba ba ikanyang le ya balatedi ba bona ba ba kgatlhwang ke mafoko a bona. Sela ba fologela kwa felong ga baswi jaaka dinku tlhabong. Loso ke modisa wa bona. Ba tlhamalalela kwa lebitleng. Popego ya bona e tla nyelela mo mosong. Felo ga baswi e tla nna boago jwa bona. Mme nna, Modimo o tla golola mowa wa me mo thateng ya felo ga baswi. Gonne o tla ntshola. Sela. O seka wa boifa fa motho a huma, fa kgalalelo ya ntlo ya gagwe e totafala. Gonne tla re fa swa, a seke a ye le sepe sa tseo tsotlhe. Kgalalelo ya gagwe ga enke e mo sala morago. Le fa a ipoka mo bophelong jwa gagwe a re o tlhogonolo, kana batho ba go boka fa o iphelela monate. O tla ya kwa losikeng la borragwe ba ba se kitlang ba bona lesedi ka bosakhutlhing. Motho yo phelang mo bontleng-tleng, mme a sena tlhaloganyo, o tshwana le diphologolo tse di nyelelang.